Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 11 Me. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, i annan pri benzin ki'n monte par 1 roupi 50 lo laponp. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan i donn son reaksyon swivan deklarasyon ki Prezidan Patrick Herminie in fer dan konferans lapres semenn pase, parmi i size lenportasyon en seri komodite ki i dir in fer par Lemira Arab Ini olye State House. Minister Finans in donn leksplikasyon avek Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal konsernan en ka kot en sonm larzan pa'n ganny servi dan en fason apropriye kot zot departman. Minis responsab pour Ledikasyon i demann bann zanfan pour travay pli dir e pour respe zot bann ansenyan. Nou al lo bann detay aprezan. In annan logmantasyon dan pri karbiran lo laponp, pri benzin in mont par 1 roupi 50 e dyezel par 1 roupi. Bann motoris atraver pei pe bezwen aziste avek en nouvo logmantasyon dan pri karbiran, avek pri benzin ki'n monte sorti 21 roupi 18 sou pour vin 22 roupi 68 sou par lit, e dyezel ki'n ogmante sorti 22 roupi 12 sou pour vin 23 roupi 19 sou par lit. Sa logmantasyon ti ganny met an plas yer swar minwi, mwens ki en mwan apre dernyen azisteman dan pri karbiran. Sa ti milye Avril, kot SEYPEC ti fer resorti ki sa i relye avek presyon lo marse enternasyonal akoz konfli Mwayen Oryan. In annan bokou motoris ki'n eksprim diferan pwennvi lo sa logmantasyon, letan ki nou lekip ti pas kot bann stasyon karbiran bomaten. Me i annan osi dimoun ki'n ezite pour koz devan kamera. E pou afekte nou en pe, sirtou bann malere. Vwar, ti ava si zot sak li menm parey. Akoz la, si i fer monte, ou pou napa swa, ou pou dan transpor zis pandan wikenn. Dan lasemenn, ou pa pou kapab dan transpor. Zot kit li par la. Ou vwar, si zot in anonse pour dir i pou monte, sa ganny konpran. Me personn pa'n dir si i pe monte fuel. Well, mon panse nou ti ekspekte pour annan sa monte, e slowly, slowly, mon panse pour annan ankor monte ankor, e sa i pou vreman reflekte en pe dan nou lavi toulezour, parey bann komodite and so on. Mon panse i en zafer ki nou ti pe ekspekte, e pou annan en lenpak ki pou vini very soon. I can feel that already. Yer mwan menm, mwan personnel, kot mon ti abitye met apepre 1200 roupi pour apepre 65 lit dyezel, yer mon'n ganny mwan apepre 40 e kek lit, so it's, mon war li ase signifikan. Nou napa kontrol lo en kantite keksoz. Manze, fuel, whatever, akoz pa prodwi kot nou, nou napa, nou bezwen enport tousala. So si i annan problenm dan lemonn, e ki nou tou nou konnen, i en realite, ki pe met presyon pour sa bann zafer monte, nou pa pou kapab pran nou larzan met dan loto, drive. Nou bezwen met fuel dan nou loto pour nou drive. E si i ser, ki nou kapab fer? I ser. Si laba i dir ou en galon sepa in ariv sepa konbyen dolar, whatever, isi laba. E nou, nou bezwen al dapre sa ki i dir laba, ok? Si laponp in mont sepa 1 roupi 50, at least i annan. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in donn son reaksyon swivan bann deklarasyon ki Prezidan Patrick Herminie ti fer dan son konferans lapres Zedi pase. Msye Ramkalawan i dir ki plizyer komanter ki Prezidan Herminie in fer in vin konman bann latak kont li e lezot lenstitisyon. In osi donn plis leklersisman lo bann deklarasyon Prezidan e osi dokiman ki pe sirkile konsernan serten lenportasyon ki State House in sipoze fer pandan letan ki li ti Prezidan. In dir ki sa bann lenportasyon ti pour Lemira Arab Ini. Sa bann keksoz ki in koz lo la, la yogurt, lot lavyann, ensidswit. Pa pour State House sa. Sa i pour UAE. E la ankor enn fwa, kot i zis koze, i zis koze san ki i asize, i balans tou sa bann zafer, e la prezan i en lanbara. Mon a dir zot kot son lanbara i vini. People in aktyelman pibliy bann dokimantasyon ki UAE konman en pei i fer vini, in fini met li piblik, i en lanbara diplomatik. Be nou pa ti kapab nek zis pran sa e fer keksoz dan en fason pli normal? Dezyenm bout la anba, i mete consignee, President's Office, Victoria, Mahé. E mon ava eksplik zot sa. Konnen kot sa bout i vini? Sa i pour State House, wi. State House ti fer vini bann veikil. E letan zot pou regard lo la, zot pou war enn de bann veikil. State House ti aste veikil, sa bann ki zot dir bann loto dezyenm men. Loto dezyenm men pour lapolis, lanbilans, pour militer, pour prizon, ensidswit. Escalade, sa senk la, premye la, Cadillac Escalade ki zot ti konplent lo la la, ki apre in fer vin de ankor. Tousala, UAE ti asiste Sesel dan transportasyon sa bann veikil. E alor, se pour sa rezon ki sa dezyenm consignee, se President's Office. Parski zot tou zot ti vin anba President's Office. E la mon anvi dir zot, sa de Cadillac Escalade ki'n fek fer vini dan pei la, me sa de tou pour consignee, sa de tou letan pour zot pou al regard bann dokiman ki UAE pou'n ranpli, i pou annan President's Office, Victoria, Mahé tou. Sel keksoz dan sa bann zafer la ki si Prezidan Herminie ti'n pran son letan, olye mazin son lobsesyon avek Ramkalawan, e ki mannyer nou pou akiz Ramkalawan pour manz yogurt, mouton, soz, ensidswit, tou sa bann zafer, i ti ava'n pran en pe son letan. E i ti ava'n realize ki pou dir sa dokiman i annan en lot leksplikasyon. Me selman li, e mon mazinen ki pou dir, si State House ki ti pe fer vini sa bann zafer, e la avek tou respe pour mon bann frer mizilman, me si State House ki ti pe fer vini, sirman ti pou annan 2, 3 kilo pork tou. Akoz napa pork lo la? Se parski tousala i pour UAE. E parey mon pe dir zot, sa lakonpannyen pa fek formen sa, sa Management of President's Affairs. Nou'n ale, nou'n gannyen, depi 2012, zot pe fer vini keksoz. Msye Ramkalawan in osi adres sa ki i apel konman en latak lo zidisyer ek Sef Ziz Lakour Siprem. In dir ki sa i en fo pa konman en sef deta. Konman en sef deta, ou pa kapab atak Sef Ziz direkteman parey in ganny fer. Konman en sef deta, ou met sa sapo sef deta, me ou osi Prezidan Larepiblik. Letan ou Prezidan Larepiblik, ou Prezidan Legzekitiv ki en brans gouvernman. Apre sa, i annan zidisyer avek Lasanble Nasyonal. Se sa, sa trwa brans. Ou pa kapab, konman sef deta, atak ni Sef Ziz, ki head en brans gouvernman, oubyen en Speaker Lasanble Nasyonal ki head en lot brans gouvernman. Konman en sef deta, si i annan en issue, ou kriy sa Sef Ziz, oubyen ou kriy Speaker Lasanble, e la ou met devan zot bann konsern. Ou pa kapab vini dir Sef Ziz i zis donn lord, e Sef Ziz konmsi pe fer, pe azir dan en fason ki ozordi nou napa lazistis. Me ki sa i vedir? I vedir nou en leta, sa ki Dokter Herminie in dir, i met nou, Sesel, konman en pei kot napa lazistis. Parski in dir li menm, ozordi ou pa kapab ganny lazistis devan Lakour Siprem e menm devan Lakour Dapel. Savedir tou sa bann ka ki pe pase la, zot napa sans. Sa bann dimoun ki al devan Lakour e ki apre zot menm zot, zot dir zot in ganny lazistis. Sa bann dimoun ki pe ganny kondannen, sa bann dimoun ki isi laba, savedir napa nanryen. Mwan mon kondann sa latak ki'n fer lo Sef Ziz. Apre sa, pour li atak Attorney General. Be Attorney General i annan li de rol. Wi, enn son rol se konseye gouvernman. Son dezyenm rol se prosekiter. E dan son rol konman prosekiter, i endepandan li. I napa nanryen pour li konsilte avek Prezidan. Si i deside, si lapolis par egzanp i vini i donn li en docket, e i dir tel dimoun nou'n war i annan ase levidans pour nou anmenn li ankour, Attorney General napa nanryen pour li mont State House pour li dir, be mon'n ganny sa papye la, eski mon pou fer oubyen non? Attorney General i pran son desizyon endepandaman. E letan en Prezidan i atak Attorney General, ki en lapwentman konstitisyonnel parey in fer, mon krwar ankor enn fwa i danzere. E lo size en nouvo lalwa pour gouvern SBC, ansyen Prezidan Ramkalawan in dir ki i pa an faver ditou, e eksplike konmkwa ki lalwa aktyel i annan bann avangard neseser zisteman pour anpese ki lapwentman Chairman e CEO SBC i vin enn politik. Pandan letan Prezidan Faure, nou ti kapab, konman en Lasanble Nasyonal, wi, se ti Lasanble 15 lo 10, me selman se ti en Lasanble kot ti annan negosyasyon, kot nou ti koze. E se la kot, akoz SBC i medya nasyonal, e i medya ki pei ki peye, e i en sours lenformasyon tre enportan, nou ti tonm dakor pour nou sorti, e la nou tou nou ava rapel, sorti dan sa sitiasyon kot SBC ti ganny regarde konman en stasyon politik. E ki mannyer nou ti deside pour nou fer sa? Sete pour nou regarde ki mannyer pour apwent board. E Prezidan Faure, parski li ki ti assent lalwa, Prezidan Faure konman Prezidan, e mwan konman Leader Lopozisyon, nou ti koze. E se la kot nou ti tonm dakor ki pou dir lapwentman board, chairman board, i ava ganny fer atraver CA. Ozordi, nou pe al dan en lot direksyon ki pour mwan i danzere. E in ganny dir klerman ki pou dir sa kalite lapwentman pa pou kapab fer, e alors board e osi management SBC atraver son CEO avek son deputy CEO pou ganny fer dan en lot fason, e sa lot fason i tre senp. Se Prezidan Larepiblik ki pou fer sa. Mwan, mon kondann sa. Dokter Herminie i kritik lapwentman Madanm Annette Georges avek Madanm Simone de Commarmond, akoz dapre li, Madanm Georges in deza en kandida prezidansyel, vis prezidansyel, e Madanm de Commarmond in deza en sekreter zeneral parti LDS. Be i pa regard lot kote, lekel ki'n apwent sa de lezot manm? Wi, sa de manm, mwan ki ti apwente konman Prezidan. Be i pa regard sa ki Leader Lopozisyon Sebastien Pillay ti apwente? Premyerman, i ti apwent Walter Confait, en ansyen MNA. In apwent Jessie Esparon. Jessie Esparon, manman Wallace Cosgrow, ki nimero 3 dan gouvernman. Be i pa war sa bout? Eski Dokter Herminie i bliye ki pou dir premye chairman CAA, sete Msye France Bonté, ki ti en avoka, e dezyenmman, ti en manm Komite Santral parti SPPF sa letan. E li, i ti aparet devan sa bann menm ziz ki li i ti apwente. Pandan sa konferans lapres, Prezidan Ramkalawan in osi koz lo serten lezot size ki nou pou pase dan progranm News Extra demen. E Lofis Prezidan in anons en lodit endepandan dan bann lenportasyon ki'n ganny raporte in fasilite atraver State House ant 2021 ek 2025. Sa desizyon i swiv konsern piblik ki'n ganny souleve par Prezidan Patrick Herminie pandan son konferans lapres resaman. osi byen ki bann deklarasyon e larepons ki'n swiv. Sa i enkli bann komanter ki ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in fer. Dapre biro Prezidan, dernyen deklarasyon ansyen Prezidan Ramkalawan in lev bann kestyon e kontradiksyon adisyonnel ki demann leklersisman e verifikasyon endepandan. Prezidan Herminie in alors donn lord ki en odit aprofondi fer pour egzamin tou bann rikord lenportasyon relevan, clearance ladwann, tranzaksyon, prosedir operasyonnel e bann prosesis relye avek bann marsandiz ki'n enporte atraver State House pandan sa peryod anba revizyon. Bann konklizyon e rekomandasyon lodit pou ganny fer piblik ler zot konplete. Prezidan Herminie in reafirm langazman gouvernman anver latransparans, rann kont, lentegrite enstitisyonnel e mentenir konfyans piblik dan biro Prezidan. Komisyon ki pou fer lanket dan leksplozyon CCCL ki ti arive Petit Paris le 7 Desanm 2023 pe demann manm piblik ki annan lenformasyon pertinan pour vin devan pour donn levidans an koneksyon avek sa lensidan. Zot pou kapab fer zot bann soumisyon avek komisyon atraver email, telefonn oubyen an personn kot Palais de Justice, Île du Port. E sa apartir demen le 12 Me, ant 9h30 bomaten a 3h apremidi. Sa legzersis pou kontinyen pandan menm ler Zedi le 14 e osi semenn prosenn le 19 ek le 21 Me. Komisyon i deklare ki tou soumisyon pou reste strikteman konfidansyel avek bann mezir an plas pour protez lanonimite. I kapab osi konsider donn bann sertifika ki protez zot lidantite. Piblik i ganny demande pour korpere avek komisyon dan lentere lazistis, sekirite piblik e lalwa. Minister Finans in donn detay lo en ka ki'n ganny souleve dan rapor Oditer Zeneral kot i annan alegasyon ki en sonm larzan in pa'n ganny servi dan en fason apropriye kot zot departman. Ler i ti pe donn en leksplikasyon lo sa ka devan Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, Sekreter Prensipal pour Finans, Astrid Tamatave, in dir ki lanket i ankor pe ganny fer dan sa ka par Komisyon Anti-Koripsyon e kot Minister Finans. I dir sa size i konsern en sistenm peyman ki Trezor ti pe servi. Parey dan rapor in fer resorti, sa misappropriation ti dan Special Salary Advance Code. Once sa in ganny pick up, nou'n boost up bann kontrol. Nou'n idantifye defayans ki ti egziste within prosedir Trezor. En rezon prensipal ki'n allow sa issues arive, se bann manual payment voucher ki Trezor ti fer. Kot konman sa in ganny idantifye, nou'n dezorme discontinue sa practice ki ti la. I ti la touzour sa practice, me nou'n discontinue li going forward. So sa i en mezir kontrol ki nou'n mete, e pa zis sa, i annan plizyer kontrol ki nou'n entrodwir dan Trezor pour nou asire ki bann sirkonstans koumsa i pa repet ankor. Mon war la in met alleged misappropriation of funds. Eski, e rapor, e oditer, ACCS ava deside in due course si in annan ou non en misappropriation of funds. Me nou pe koz ki sonm larzan la, grosso modo? Eski zot kapab devwal sa oubyen zot prefere pa dir? Kekfwa at this point in time, nou pa ti a kontan kekfwa mansyonnen, me selman dan en closed session, nou ti kapab donn FPAC en pe plis lenformasyon. Mersi. E ankor enn fwa, zis pour ganny en pe plis detay, dir nou si zot kapab ou non, eski sa i konsern enn ou plizyer dimoun? I involve apepre trwa travayer, me selman letan nou pe regarde, baze lo levidans ki nou annan, nou pa kapab donn, nou pa kapab form zizman until investigation i konplete, me selman i annan en staff partikilye ki nou krwar in komet sa lofans, me selman ti annan aksyon disipliner, investigation ki nou'n fer lo trwa travayer. Minister in eksplike ki en sonm 280 milyon roupi ki ti dan bidze ki ti pou ganny servi pour depans kapital, me ki pa'n ganny servi, pe al ver en proze konblaz ki ekspekte konmanse ver Zilyet sa lannen. Sa i en sitiasyon ki Oditer Zeneral dan son rapor in dir ki larzan ki pa ankor ganny servi i pa en bon fason pour zer larzan piblik. Sekreter Prensipal pour Finans, Astrid Tamatave, e Kontroler Zeneral, Jude Comitan, i eksplike ki sa larzan ti pe al ver proze konblaz kot Ile Aurore ek zone Providence ki'n ganny serten retar. Now, currently, i annan en kontra ki'n ganny sinyen avek Hyundai Nool. Be letan nou ti transfer sa larzan dan suspense account an 2024, nou lentansyon se ki an Zen 2025, the money ti'n sipoze fini transfer kot Nouvobanq, through kind of a line of credit nou ti pou ouver avek Nouvobanq, so ki pa ti pou ganny reflekte dan, ti pou fini spend e pa ti pou ganny resorti, me nou ganny en pe de retar avek the tender process of reclamation. Dir nou si sa sonm ki'n ganny allocate e ki la dan sa suspense account oubyen ki'n ganny park i adequate pour, akoz letan in pase e nou anvi konnen si sa i ase oubyen i an tro oubyen i pou mank ankor. In deza annan mouvman lo proze li menm, menm nou'n actually fer en peyman deza dan sa 280 milyon. Nou ekspekte i annan serten delay given sa konfli dan Mwayen Oryan ki pe arive currently, ki'n met en pti pe retar, me selman from nou diskisyon avek lenfrastriktir, well, Seychelles Infrastructure Agency, i ekspekte ki proze i get back on track. Si mon rapel byen, within the next couple of months, nou ekspekte konmans war mouvman. Lo kote larzan li menm, diskisyon ankor ki nou'n gannyen, bidze ki nou'n mete sa 280, i pou sifi pour sa premye konponan ki nou pou annan la. Mind you, osi dan PSIP nou annan konponan ki nou'n mete pour lannen 2026, 27, 28, ki dan bidze normal, pa dan suspense account, that is, ki osi par lannen, i apepre 53 milyon ki nou'n mete dan bidze PSIP, ki osi pou sifi pour depans so far pour sa proze. Komisyon ki pe fer lanket dan sa lensidan vyolan ki ti arive kot prizon Montagne Posée an Desanm 2024 in kontinyen ekout bann temwen ozordi. Lamazorite bann sesyon ti deroul an prive. Sel sesyon ki ti an piblik ti enn ki ti konmans 3h30 apremidi, e se Sef Lenspekter kot servis prizon, Wilfred Radegonde, ki ti'n vin reponn kestyon bann komisyoner. I ti dir ki tansyon dan prizon sa zour ti konmanse ver 2h apremidi, apre ki en prizonnyen ki ti'n sorti lo en lapwentman an deor prizon ti'n ganny met an izolasyon letan i ti retournen. Sa ki ti fer bann lezot prizonnyen vin agresif, e la zot kot sitiasyon ti deteryore dan en rayot kot ti annan vyolans. They start the riot. Once we unlock the gate for food, lot of inmates come. They came in front of the main gate of the guard room. They took the key from one of my officers who was controlling the main gate, and they start controlling the gate. I was trying to get out of the male block prison to go to the administration, and those inmates, all those inmates, stopped me from leaving. And I was a little bit strangled like this by Rio Rat, pushing me back inside three times. So after the three times, I have to step down. Okay, he was harassing me. I proceed back in the office. Then I heard in the guard room, officer complaining, arguing with inmates there because they have reached the guard room. So I move out of the office. I proceed in the guard room. I saw Rio Rat and Dylan Bridges breaking the office desk in the guard room. And when one Corporal Asterius, Tanzanian officer, asking me to stop what you're doing, he strangled the officer and he throw him to the wall. You sure? Because the evidence of the officer didn't reflect that. I saw it. I was there. He threw the officer to the wall. After a certain moment, I saw that they are carry on breaking even the chair. So I move out of the guard room. I went in the office. When I was in the office, I was there for a certain time calling CI Jerry, explaining him the issue. The aggregation of the issue is coming worse. I came out again. The moment I came out, this is the time I saw there was a lot of fire. There was fire in front of the main entrance gate. There was a lot of fire, so I went back to the office immediately. Other witnesses have come here and they told us that you had mentioned that you've talked to the administration, and even some even said that you had talked to Mr. Georges, and you said that nobody want to listen to me. Would that be false? Yes, like as I repeat, it's all along I was talking with CI Jerry. That's, CP was not at prison. And even deputy came late at 4. We got another story as that there were machetes inside the prison. Yeah? Now, if there were machetes, how come the machetes get inside the prison? You are there, you are guarding the prisoners, you've got the gate keys, you are seeing prisoners in and out. Not me. Well, my officer. Your group. My officer in the guard room. Yes. Me, so how usually come, I'm in the office. How to explain that prisoners walk inside the prison with machetes? Some inmates work in the kitchen, some work outside, and when they come back inside, with the lack of officers, sometimes even security, they are not up to date of searching them. And when they arrive in, they don't pass through the guard room for them to go inside. With two officers, three officers working with a lot, so they manage. Did you occasionally meet as a group in prison to discuss your different shortcomings, yours or even other shortcomings that you found that were present around you? Did you meet occasionally to discuss about this thing, to remedy any situations, any things that were not working? Yes, we do meet. We as senior officers, check managers, we meet and we discuss. It was said that Stephen Mondon was a very problematic person in prison. He was supplying drugs in prison. And, you know, he was giving so much trouble to the prison authorities. Do you know if Stephen had ever been called and cautioned for his wrongdoings in prison? Has he ever been called? Has he ever been charged? Have he ever been talked to before this decision was taken to put him in isolation cell? He has never been brought forward to talk or Okay. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, i demann bann zanfan pour travay pli dir e respe zot bann ansenyan. Minis ti dir sa dan son ladres dan kad son vizit kot lekol primer Nord Perseverance pour larantre dezyenm trimes sa lannen. Bann o zofisye dan son minister ti pe akonpanny li lo sa vizit, e apre son vizit kot lekol primer Nord Perseverance, minis ti al kot lekol segonder Perseverance. Zot in travay dir premye term, sa i zis en term dan en lannen. Me zot bezwen travay pli dir dezyenm term. Travay dir zot osi, ansenyan, fer zot paran, fer zot menm zot fyer. Ansenyan i leker nou sistenm ledikasyon. Nou kot minister, nou pe travay dir pour fer sir ki nou konekte avek lekol, nou konekte avek bann ansenyan. Me bann ansenyan e sa bann dimoun ki dan laklas toulezour, ki la avek nou zanfan, lapli, soley, zot leve bomaten, zot vini avek en lafors terib, e zot vin travay pour fer sir ki nou bann zanfan i ganny le meyer. Now, nou kot minister, nou fer sir ki nou donn zot sa pli bon progranm. Nou fer sir ki nou donn sipor nou bann ansenyan. Me selman, nou bezwen apresye tou sa ki nou bann ansenyan i fer pour nou. So mon pas en mesaz avek nou bann zanfan. Silvouple, ler zot war nou bann ansenyan i antre dan zot laklas, i vini ek zot liv dan zot lanmen, pare pour vin donn zot sa progranm. Respe nou bann ansenyan, la sirtou bann pli gran marmay, respe nou bann ansenyan, donn zot sa korperasyon, be disiplinen pour ki nou bann ansenyan i kapab an retour donn zot the best. Semen Petit Paris, anfas avek larantre ex-LTD Flat, ti fermen apremidi. Sa i an rezilta en ros ki ti'n tonm dan semen. Sa apre ki sa ros in deboule swivan sa gro lapli ki ti tonbe pli boner. Bann lotorite konsernen ti reponn anver sa lensidan kot zot ti pers trou dan sa ros avek dril pour kas li an pli pti morso, pour fer li pli fasil e pli an sekirite pour tire lo semen. E en pe letan apre, sa semen ti reouver pour sirkilasyon. Prezidan Dokter Patrick Herminie i rann omaz bann ners pour zot konpasyon, dedikasyon e kontribisyon esansyel pour byennet pep Seselwa. Dan en mesaz ki in anvoye alokazyon Lazournen Enternasyonal Ners ki demen, Prezidan i rekonnet rol enportan ki bann ners i zwe, non selman dan swen lasante, me osi dan ledikasyon, spor, militer e servis sosyal, sirtou dan adres bann defi tel ki bann maladi kronik, lasante mantal e swen dimoun aze. Prezidan i osi rekonnet bann ners ki enplike dan resers, pardon, leadership e letid avanse, osi byen ki bann zenn ki pe aspire pour zwenn sa profesyon. Sa mesaz i fer resorti langazman gouvernman pour siport bann ners atraver lenvestisman dan nouvo lopital e agrandi loportinite pour formasyon. Lo non gouvernman e lepep Seselwa, Prezidan Herminie in eksprim rekonesans senser anver tou bann ners e ankouraz zot pour kontinyen servi avek konpasyon, kouraz e limanite. E Minis pour Lasante in dir ki Minister Lasante i reste angaze pour siport e ranforsi kapasite bann ners atraver formasyon, devlopman profesyonnel, meyer lanvironnman travay, linisyativ byennet travayer e en sistenm pli for ki permet ners devlop e pran bann pozisyon leadership. Minis Marvin Fanny in fer sa deklarasyon touzour alokazyon enternasyonal bann ners ki demen le 12 Me. In dir ki ners konpetan i pa zis sov lavi, zot osi ranforsi bann fanmir, kominote e lavenir nou nasyon. Minis Fanny in remersye e eksprim lapresyasyon pour tou ners ki pe travay dan bann diferan landrwa atraver pei e fer remarke ki zot profesyonalizm, rezilyans e konpasyon i kontinyen enspir konfyans dan nou sistenm lasante. Plizyer fermye fanm lo Praslin in resaman ganny serten vizibilite lo kwa ki zot pe fer dan sa sekter atraver en vizit ki Premyer Dam Véronique Herminie, an partenarya avek Departman Lagrikiltir, in fer lo bann laferm. Sa aktivite ti form parti aktivite pour mark Lazournen Enternasyonal bann Fermye Fanm. Tenm ki Nasyon Ini ti'n swazir pour sa lazournen i Fanm otonom, transform bann sistenm agroalimanter. Pandan son vizit pour mark Lazournen Enternasyonal bann Fermye Fanm, Premyer Dam Véronique Herminie ti vizit senk laferm Amitié, Saint Joseph ek Baie Sainte Anne lo Praslin. Lo laferm Laura Germain, i plant laplipar fri parey zoranz, papay, zanmalak e osi legim. Marie-Michelle Vidot, li, i konsantre for dan plantasyon legim ek fri. Vizit Madanm Herminie ti en loportinite pour li fer sorti bann defi ki i rankontre. Defwa nou pe netwaye menm sa pye koko ki la. E ti vin priye anndan pye koko, pe kas tou koko. Ben, levi ba sa lapolis. Ou la, ou le dir la, enn bann challenges, vol. Madanm Anne Marie Bara, li en fermye ki fer prodiksyon dizef poul e i osi plante. Madanm Herminie ti kapab ganny en pti dyalog avek li pour vwar mannyer son biznes pe ale e osi konpran pli byen lenvestisman ki pe ganny fer dan sa biznes. Msye pa'n pran sa loan, li, pour peye. Pran pour li avan. Mi ti pran li osi. Non, konmsi li ki pe pey sa loan. Juliette Desbonnes, li en fermye ki plant plis pye fri e osi legim. I ti eksplik Madanm Herminie mannyer i fer delivrezon son bann prodwi. Tou bann lotel Côte d'Or, bann magazen Endyen partou isi, bazar, tousala mon fer dan mon pti Kia. OK, nou met seat anba, mon met en plastik, nou met nou bann keksoz, nou anmennen koumsa. En zour nou fer Baie Sainte Anne, en zour nou fer Grand Anse, Monday through Saturday. Be mon ti le, mon Kia pe konmans, mon bezwen met dan garaz la. Lendi mon anmenn pour met dan garaz akoz in konmans rouye, in konmans. Mon ti le aste en loto avek en farming soz. E dernyen laferm lo progranm vizit Madanm Herminie ti kot Andrine Denis. Enn bann problenm ki'n fer resorti avek Madanm Herminie ek bann zofisye Departman Lagrikiltir i bann pes ki pe afekte serten son bann pye fri. Wi, en espes bebetan. En espes gran lapat, gran lapat. En seni, alor? Non. En hopper. Mon montre ou li mwan akoz i vin manz mon. I pe fer en pe dega. I pe manz tou mon fey zakon. Madanm Herminie dir sa vizit in permet li konpran bann defi ki bann fermye fanm i fer fas avek. Par nou fer sa vizit, i fer nou first hand, parey nou dir, war sa pour nou menm. So that letan zot pe koz lo la, nou kapab annan en pli bon apersi e petet permet nou kapab fer en pti pe advocacy, sirtou kot zot i konsern finansman. Parey ou war bokou zot pe dir en pti pe difisil, lentere i en pe o, e petet bann term e bann kondisyon ki pe ganny demande i en pti pe bokou pour zot, bann madanm fermye. Nou annan osi ki pe travay lo laferm zot tousel, nou annan bann one woman show, parey nou dir zot, e ou war pour dir zot laferm i pe grandi e petet en pti pe tro pour zot kapab manage. So se la kot Minister Lagrikiltir i ava antre ansanm avek lenstiti ki okip lekol lagrikiltir, pour fer sir ki letan zot fer zot bann attachment, zot spread en pti pe bann zanfan en pe partou, so that zot aprann en pti pe, pa zis lo sa ki pase Mahé, me osi ki mannyer later e bann resours and so on i ete lo Praslin. So mon vizit i, konman Lofis Premyer Dam, nou focus en pti pe lo empowerment. E pour mwan, par fer vizit kot bann laferm, i permet mwan pour mwan osi tou kapab regarde ki rol ki mwan mon kapab fer, pa zis Minister Lagrikiltir, me petet mwan osi, ki pti bout mon kapab anmennen. A lokazyon enternasyonal bann fermye fanm, Madanm Herminie pe osi ankouraz lezot fanm pour plant enn de pti legim se zot konman en pastan. Lasosyasyon Medya Sesel, MAS, in eksprim son konsern anver en lartik ki pe sirkile lo medya sosyal. Dan en kominike, MAS i dir ki sa lartik ki annan pour tit Leta zournalizm dan Sesel, i lans en latak direk lo bann zournalis e kestyonn zot lentegrite san donn okenn fe pour soutenir sa bann alegasyon, sa bann lakizasyon, pardon. I dir ki serten zournalis pe ganny targete direkteman e menm ganny nonmen, ki en keksoz alarman, vi ki sa i kapab fer ki i annan vyolans kont zot, e ki sa lartik pa zis refer lo en konportman ki pa apropriye par sa bann pratikan ki'n ganny targete, me i pe osi esey senm diskord parmi kominote medya. Sa atraver bann alegasyon serye e ki pe menm konpar en zournalis avek en lot. MAS i pran sa konman en menas serye pour bann byennet bann zournalis dan pei e i pou met sa a latansyon lotorite konserne. Lasosyasyon Medya MAS i demann son bann manm pour reste ini fas a sa bann lesey pour kree divizyon parmi bann pratikan e pour reste konsantre lo zot manda. Lasanble Nasyonal i repran son travay pour sa dezyenm trimes demen. Lo progranm travay pour sa semenn, i annan en PNQ dirizan lopozisyon Bernard Georges pour Minis pour Sekirite Entern e Zafer Sivil James Camille. Msye Georges i oule konnen depi ki US in vin o pouvwar, konbyen nouvo zofisye ki met lenz sivil ki'n ganny anploye dan lafors lapolis, konbyen loto ki lafors pe lwe e konbyen sa pe koute, e lekel sa lakonpannyen ki sa bann transpor i ganny lwe, e ki prosedir tender ki'n ganny swiv. I osi annan lezot kestyon sorti kot lezot manm pour Minis Camille. Lot minis ki pou dan Lasanble Nasyonal pour reponn kestyon bann manm i Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny. Osi dan progranm travay Lasanble pour sa semenn, i annan prezantasyon trwa prozedlwa. Sa i Prozedlwa Ladministrasyon Lasanble Nasyonal 2026, Prozedlwa pour rezet National Award 2026 e Prozedlwa pour Kiltir, Lar e Leritaz Nasyonal Sesel 2026. Mersi pour ou ki'n swiv. Dan ankor en pti moman, Henrico pou la avek nouvel sports. Pas en sware agreab. Bonswar.